Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 9 tarík Jun 2021. Azadi TV r fúañti añí Talal Ahmed. Aijjar hóbor. NUG Rohingyare decítti dibo hoiyé de híyanolla guccá zahér gorér Arkanor dhai ókkole. Bangladecór hókumote honó planning sára Rohingya ókkolore Bácan Córat fargarai de híin hotára hoór HRW ye. Bormár zalem militariye decót aró gas besi hamar thiañ. Ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channel ore subscribe goró. Ar hañsáttu asé de bell icon gán sibi do. Añárar social mediar page ore yó follow gorí faribá. Hóboror tofsil. Bormár am maincór hókumot National Unity Government, NUG, Rohingya ókkolólla policy bodoillé de híine Rohingya ókkolóre Arkanor manúic hísafe no dahá buli Arkanor siyasi party ókkole hoódde híyan zana giyé. NUG zibáre gelde Epril macót zalem militarir mukabela goríbolla banaiyé híbar hottá mozin hítara hókumotot aile 1982 citizenship kanun lama félai Rohingya ókkolóre decítti dibo ar Rohingya ókkolór National Verification Card, NVC, cancel goríbo buli hoiyé. Bormár zalem hókumote Arkanot musolman Rohingya ókkolóre decítti no mani Bangladecóttu aiccé hoói nam de de asé, zere Rohingya ókkolóre honó decítti hók no di lorasora goittó no de de asé. NUG ye Rohingya policy bodolé de híyanolla Arkanor civil society organization The All Arakanese Solidarity Committee, AASC, somazi leader, siyasotdan ar The Arakan Liberation Party, ALP ye statement nelaiyé de asé. NUG hoódde híba noiya hókumot, ar hókumot ibáttu Arkanor civil society organization adde siyasotdan ókkol loi hotá no hoói faisala lon no sa buli ALP r hotá hoiyé Lieutenant Colonel Kaing Kyaw Hlaing e boyan diyé. Ar híbar hotá mozin gelde 2 bosór fán Arkanot larái soli ehón cánti ódde héçe NUG r faisala yíane state ot abar ocánti foida gorít fare. Ar Rohingya mamala yían honó hókumot ya siyasi party ókkolóttu estemal no gorón sa buli hoiyé. The All Arakanese Solidarity Committee r hotá mozin NUG r policy yíane Arkanor maincóre héddur kúci no goré, ar faisala yíane state ot ocánti foida gorít fare buli hoiyé. AASC r hotá mozin NUG ye dec bidecóttu Bormár hókumot hísafe nam faibálla ham iín gorér buli hoiyé. Arkanot Rohingyar uore genocide óiye de híyanolla hodún siyasotdan ókkole ferecani zahér goillé yó bec báke Rohingyare decítti no hoói dabi goré de asé. Arkanor dhoór hátiyar doriya dhai Mog bagi Arkan Army ye NUG r policy ibár babote honó malumat no de de asé. Bangladecór hókumote Rohingya ziínoré Bácan Córat fargarai híine gelde Mei macór ahérittu dhiya híbat zeéñtte UNHCR or nomainda ókkol giíl, héeñtte hórtal goijjíl, zere Rohingya ókkolór dabi mozin dhiya híbat tákar halot thík nái buli hoóil. Hórtal iíne buzár de ki tuáñ aiyé de dhiya híbat Rohingya ókkol dukkót de híyan, zeçé Bangladecór hókumote gelde bosór lóti Cox's Bazar kempóttu 20,000 háñsaci Rohingya ókkolóre Bácan Córat fargaraiyé, zeéñttu 8,000 fuainó asé. Bangladecór hókumote Rohingya ókkolóre misá acá di dhiya híbat fargaraiyé, zeçé Rohingya ókkolóre bála zindigi, hána, fonna, thiañ hamaibár mouka adde mace mace thiañ ókkol dibo buli hoói wada goijjíl buli Human Rights Watch or noiya report nelaibálla tahakit goijjé de héçe lot faiyé de híyan zanaiyé. Gelde hook din age Bay of Bengal ot tuáñ accíl de híbat Bácan Cór híkka no bailé yó bicí boiyar adde faní ókkol uiththíl, ziínot Rohingya ókkol zóror mousumot hítarar hefazotolla sinta gorédde asé. Gelde Meir 31 tarík UN or ourot tokkar nomainda ókkol Bácan Cór tahakit goittó accíl de híya Rohingya ókkolór dhiya híbar halot hóraf de híyanolla hórtal goijjíl, zeçé Bangladecór force ókkole Rohingya ókkolóre górot táibolla hoiyé. Lekin nomainda ókkole kissú fusár loilé Bácan Córor halot gom asé hoói hoitó hoiyé buli HRW hítarar report ot zanaiyé. Rohingya ókkole hókumotor hotá híin no mani hórtal goijjér ar fulice refugee ókkolóre bicí maradóra goijjíl de asé. UNHCR or nomainda ókkol helicopter ot lami mottor Rohingya ókkol hórtal cúru goijjé, zeçé hítara Bácan Córot no táibo hoói hórtal gorér buli local police chief Alamgir Hussain e boyan diíl de asé. UNHCR e hádsa iínolla ferecani zahér goijjé ar fulice refugee ókkolóre maradóra goijjé de híyanolla sinta zahér goijjíl de asé. UNHCR or nomainda ókkol Bácan Córottú zai baade Bangladecór security force ókkole Rohingyare dók ókkol diyé buli hoiyé. Arek dhákettu Bangladecór Cox's Bazar kempót Mongdu Boli Bazar Kringcór mastor Nun Muhammod gelde hailla mori giyói de híyan zana giyé. Rohingya híba Arkanot bicí lamba thaimolla iskul mastor hísafe accíl, ar híbar mootot femiliye duar aros goijjé. Bangladecór Rohingya kempót zór diyé de héçe leda kemp 24 ot 50cán Rohingyar górot faní uçí bicí duk fadde híyan zana giyé. Bormár zalem militari hókumote aiyédde Junor 23 taríkottú 24 taríkot aró gas ókkol besibálla faisala loiyé, zeçé zalem militari pawarot thiki táibolla thiañ ókkol tulédde híyan dahá zar. Bormár hókumotor gas besede Myanmar Timber Enterprises, MTE ye gelde Mei macót tinbar gas ókkol beccíl, zeçé 10,300 thon gas besi 8.2 billion KS thiañ fail de asé. Bormár National League for Democracy hókumotottú zalem militariye 2 lak thon gas ókkol fail ar híinottú besedde híyan zana zar. Bormár Sagaing, Bago, Rangoon elaka Arkan adde Shan state or híkkar 14,181 thon gas ei Jun macót zalem militariye besibo, ar gas híin Rangoonor Dragon Town ottú online or zoriya maincé kini faribo de asé. Dec bidecór pabandi adde zalem militari cis ókkol decót am maincé no kinedde híyanolla zalem militarittú thiañr homi óiye de asé, zeçé US ye MTE adde aró zalem militari gas besede maincór uore pabandi ókkol jari goijjé de asé. MTE ye decór kumpani ókkolóre 67,690 thon gas ókkol Sagaing elakattú Magua adde Rangoonot aníbolla hoór, zeçé gas híin abar besibó de asé. Gelde Mei macót decór zoñlor department e Min Brothers kompanire Arkanor Mongdu districtottú 1,500 thon gas haçibólla ejazot diyé de asé. Forest Department officialor hotá mozin 1500 ton gas hín decór project ókkolot estemal óibo, lekin maher ókkolor hotá mozin Borma militariye power hári loiyé lóti decór becbák project bon buli dabi gorér. Gelde May macot abaháwa tahkik goré de agencyye report nelaiyé de héçe Borma militariye ki wajalla edún gas ókkol haçi félar hínor uore sual tulil de asé. Bormar am maincór hókumot NUGr Minister for Resources and Environmental Conservation Tu Chonge decór gas besi de kompani ókkolore zalem militari fúañti ham nogorí hítarar fúañti mili hortalot cámil óito hoiyé de asé. Arek dhákottu Bormar zalem militariye decór gas besa kinar babote saasita goríbolla noiya komiti uggúa bainné de asé. Ar thaimoror hóbor bai, aijjar hóbor eddúr. Ar thaimoror hóbor faibálla añárar Azadi TVr website, Azadi TVr Facebook ar Twitteroré follow gorí faribá. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.